Merci mingi bampangi ya ke landa beto na kati ya Apareco TV, kifulu be ke landa bansangu ya me tala bwala na beto RDC. Bansangu na beto ya bubu ta yantika na masolo ya luvunu samu na kubika Kabila na pouvoir ya beno me landa na mposo yayi, mposo me yantika kuluta. Masolo ya zole ya kutala luvunu ya kubika Kabila na pouvoir, kutula bantu nyonso kifulu mosi mutindu bo tubaka. Yo me bingisama na bamimpe ya association beto ke bingaka CENCO, samu na kuvandisa majorité présidentielle, to bantu ya ke na kati ya kimfumu, na rassemblement. Masolo yayi ke songa inki mutindu peuple congolais ke tekama na ndambu ya bamfumu na yandi na bantu yina ke nata yandi na ntwala, ya beto ke bingaka ba politiciens. Nsuka ya masolo yina na mposo yayi me nata ba déclaration ya mutindu na mutindu. Bantu ke zaba diaka ve inki ke luta. Secrétaire général ya UDPS me pesa position ya rassemblement. Yandi me tuba nde Kabila ke bikala na pouvoir, et yandi ta vanda kaka mfumu mosi symbolique. Donc a ta vanda pana bonso kiteki. Mais a ta bikala na pouvoir. Mende kifulu ya nkaka yandi na Ntambwe Mwamba, sambu na mangumba zole, bo wakanaka, bo me tuba nde bo wakanaka kifulu, ba bifulu bo vanda na mwa ba problème ya fioti, bo va wakana ve, bo me wakana. Donc yo ke signe mosi ya mbote sambu na bwala na beto. Félix Tshisekedi yandi me kwisa, a me tinda tweet ya bantu ke tindaka mingi na téléphone. A me tuba nde masolo me luta mbote ve, et yandi me tuba nde balle kele, to nkwesu kele, sese yayi, na côté ya population. Beno wa mutindu masolo na bo me luta. Confusion entre bawu. Masolo yayi me natila ba Congolais kima mosi ve. Ya bo kwendaka nde bo vandisa rassemblement na bantu ke na kimfumu to majorité présidentielle. Kansi yo me pesa Kabila nzila ya kubikala na kimfumu samu na kucontinuer occupation ya bwala na beto. Inki me sala nde CENCO kundima masolo ya kukota na masolo ya zole, alors que bo buyaka masolo na ntete, bo basikaka? Na kupusa masolo le 21 décembre, bantu ya kele na kati ya masolo yina me ndima nde kubikala ya Kabila na ntu ya bwala kele kima ya mbote. Donc ka be wa bo muntu bo ke tuba nde, beto pusa masolo yayi, yo kukatuka le 19 yo kuma le 21 décembre, yo ke songa nde bantu nyonso ya ke na kati ya masolo yina, bo me ndima Kabila kubikala na pouvoir. Beto ke mona makambu Apareco kutubaka. Apareco kutubaka nde, beno kinga kima mosi ve ya mbote, sambu libération ta kwisa kaka na nzila ya kutelama ya ba Congolais, to kima beto ke bingaka soulèvement populaire. Kima nkaka ve, masolo ya Apareco kutuba yo. Beno kinga yo ve, kima mosi ya mbote ta basika ve. Et beto me mona yo. Beto ke luta na makambu me tala kupekisa championnat national ya nsaka ya nkwesu na kubulama. Bo me zenga yo, bo me kanga yo. Boma me changer camp, bampangi. Bilumbu me luta mingi ve, régime na kati ya bwala na beto vandaka kubudisa nsaka ya football sambu na kukanga nzila na ba action nyonso ya opposition. Mais sambu na boma ya ba Congolais na kilumbu ya 19 décembre, Gouvernement me kanga championnat ya nkwesu. Ya me tuba nde, beto me kanga yo, beto ta pesa beno date ya nkaka, ntangu yo ta yantika. Yayi kele makambu ya kusonikamaka na Œil du Patriote, le 2 décembre. Kana beno tangaka yo ve, be tanga yo diaka, le 2 décembre, Œil du Patriote kutuba makambu yayi ya kutala nsaka ya nkwesu, nde bo ta kanga yo. Bo ke vila nde kupekisa ba Congolais kuvanda na kati ya match, yo ta changer kima mosi ve. Na mutindu Congolais me yina régime en place bubu, ata bo kanga football, bo tuba nde championnat me mana, yo ta changer kima mosi ve na mutindu Congolais ke zola nde régime yayi kukwenda. Beto ta luta na makambu me tala matata na kipelekese ya ke luta na kati ya bwala na beto. Mutindu mpasi me kumila yandi mingi, Joseph Kabila, a me baka ba mesures contre bana ya Congo. Kuzenga courant, masa ya kunwa ya mvindu, kudisa bantu, kuvidisa bantu na banzo na bo, kusu kubaka bo, vidisa bo. Kukanga bantu mpamba mpamba, kuzenga internet. Makambu mingi ya be zaba, ya ke luta na kati ya bwala na beto. Bo ke yindula nde bo ta nunga ba Congolais na kuwisa bo boma. Mais Congolais ke na boma ve. Nyonso yina bo ke sala, samu bo wisa Congolais boma, asala kima mosi ve, bo bikala kaka na kimfumu. Ba sanctions ya mindele kele stopper yandi ve. Yandi ke meka même kukusa bo. A ke banza nde ke mayele kuluta bo. Kaka ntangu bo, bankaka ba sanctions contre ba collabos, kaka kilumbu yina bo beto waka nde bo pesa ba sanctions contre ba collabos, beto me wa nde yandi me kula ba journalistes belges. Joseph Kabila a me kula ba journalistes belges. A me buya même que avion ya bambulumbulu ya ba Belges kukwisa na kati ya Kinshasa. E yandi ke songa ngolo na yandi na kubasisa ba militaires na nganda, bambulumbulu ke basika na minduki na kati ya bwala na beto ya mvimba, na kusonga nde yandi ke ngolo. Ntu ngolo ya Kabila na bamindele yina me pesa ba sanctions, yo ke bonso régime ya Corée du Nord, ya yandi telamelaka, ya ke tekilaka plutôt uranium, a tekila bo uranium, a ke continuer kutekila bo uranium, e a ke sumbaka minduki kifulu na bo. Makambu na kati ya RDC me kuma na niveau ya nkaka, yo me kuma tiya. Occupation ya bwala ke salama na meso ya bantu nyonso. Yo ke diaka ya kubumbama ve. Ba Congolais, beno lunga kulemba ve to kubwisa maboko sambu na ba intimidation ya be ke mona na bisalu ya mbi ya kimfumu ya Kabila. A kele sala yo sambu a bikala na pouvoir. Yandi na bantu na yandi, bo zaba nde kilumbu peuple congolais ta telama bonso muntu mosi, kimfumu na bo ta mana. Yo yina be ke mona a ke sala makambu nyonso a ke sala ya mbi na kati ya bwala na beto, samu na kuwisa beno boma. A zaba. Tete beto ke telama, Congolais, bonso muntu mosi, kilumbu yina mpi, régime na bo ta mana. Yo ta bwa. Makambu me tala dingumba ya Kamwina Nsapu. Yo kele mutindu ya kupréparer bantu sambu na lufwa ya ba Congolais bo me yidika déjà na kati ya Kinshasa. Bo me yidika nde be ta sala ba Congolais kisalu. Lettre ya ANR ya ke tambula. Mposo mvimba yayi, beto me mona yo, Yo ke songa ba risque ya kele na Kinshasa, samu na bantu ya Kamwina Nsapu. Bo kele tuba nde, bo lunga kubombarder to kuvidisa bantu, e na bambi ya nkaka ta salama. Mukanda ya me sonika nani ya gestionnaire ya ANR, Agence Nationale de Renseignement ya bwala na beto, yo ke songa bampasi nyonso na makambo nyonso ya bo ke yidika, samu na kufwa bantu, mais surtout na kati ya bwala ya Kinshasa. Beto ke luta na makambo me tala ba sanction ya ba collabo congolais. Ba sanction ya ndambu ya mindele ke songa polele hypocrisie na bo. Bamindele ya Mputu mpe ya Amerika me baka ba sanction ya fioti na bantu yina kele penepene ya Kabila. Yo kele mbote kubaka ba sanction, mais ebwe bantu ya kele tinda bo na kusala bisalu yina ya mbi? Ebwe Kabila ya ke tinda bo na kusala bisalu ya mbi? Yandi mosi, samu na nki bo me baka ba sanction contre yandi ve? Ba preuve kele mingi, bampangi. Moyen ya kutanga yo même yo kele ve. Beto zaba makambu ya lufwa ya bantu bo losaka na Maluku. Makambu ya dingumba ya Bundu dia Kongo, mutindu bo fwaka bo. Lufwa ya Floribert Chebeya na ba journaliste mingi, moyen ya kutanga bo awa kele ve, samu makambu yango kele mingi. Bambi ya Kanambe na bantu na yandi kele mingi. Beto fwete yufula beto mosi: samu na inki bo ke pesa ba sanction na muntu bonso Kanyama, mais ki Bisengimana ya kele mfumu na yandi, ata sanction mosi ve? Samu na nki Boshab bo me pesa ba sanction, mais bantu kupesaka yandi mitindu na kusala bisalu na mbi, Kanambe, Ruberwa, Bizima, bantu yina nyonso, ata sanction mosi ve contre bo? Na ntangu ya Mobutu, kana beno ke fwete, beto vutuka bamvula, mwa bamvula na nima. Na ntangu ya Mobutu, na makambu me tala makambu ya luvunu kuvandaka ya makambu kuluta na Lubumbashi, bo pesaka sanction d'abord na yandi mosi Maréchal Mobutu. Mais beto zaba nde Kanambe ba crime na yandi kuluta mingi par rapport ya luvunu na bo tubaka nde Mobutu kufwaka bantu na Lubumbashi. Beto zaba yo. Bo zaba yo bien, bamindele. Bo ke bumba yo tii bubu. Bo ke zabisa bantu vérité ve. Mais vérité kele nde, bo zaba ba crime ya Kanambe, yo luta makambu bo kusilaka feu Maréchal Mobutu na bamvula kulutaka. Bampangi, beto ta luta sese pia na makambu me tala économie ya bwala na beto RDC. Ba compagnie ya famille ya Kabila na kisalu ya kuyiba na kati ya RDC kele sujet ya nene ya mu ke zola nde beto nyonso beto landa commentaire ya mpangi na beto Daniel Onema. Beto landa yandi. Merci. Merci mpangi Daniel Onema samu na commentaire na nge. Apareco na ba ONG me tubaka déjà makambu me tala kuyiba ya richesse ya bwala na beto na Kabila. Question na beto fweti vanda: samu na inki kaka bubu Sambu na nki kaka bubu bo ke basisa masolo nyonso ya kuyiba ya Kanambe na famille na yandi? Yo kele sambu bantu kutulaka yandi na kimfumu, bo me lemba yandi. Ba Congolais kele na preuve sesepi yayi. Beno nyonso ya ke landa makambu ke luta, beno kele na preuve sesepi yayi nde Kabila kulungaka kubingisa ba élection sambu akele na mbongo ya kusala yo. Kansi ya zolaka ve kusala yo. Abuyaka na ntima mosi na kusala ba élection. Preuve be me baka yo. Ba compagnie nyonso na bambongo nyonso ya bantu me basisa makambo ya Apareco kutubaka déjà bamvula na bamvula, beno ndimaka ve. Cette fois-ci, mindele me basisa yo, be me mona yo. Beto luta na makambo me tala kumata ya ntalu ya bima na bwala na beto. Bantu kele vraiment na mpasi mingi. Sambu na kulanda yo, mpe kuzaba ya makambo ke kuluta kuna, beto ta vutuka diaka na mpangi na beto Daniel Onema, sambu na kuwa ba commentaire na yandi. Mpangi Daniel Onema, nge na maloba. Merci mpangi Daniel Onema sambu na commentaire na nge. Beto ke luta sesepi na makambo ya ke yilama na kati ya bwala na beto, sambu na kubwisa ba banque, kifulu beto ke tula mbongo. Alors, beto ta vutuka diaka na kuwa commentaire ya mpangi na beto Daniel Onema. Beno landa. Merci, mpangi Daniel Onema. Beto zaba nde Kanambe na bantu na yandi, na bampangi na yandi, bo ke zola kubwisa ba banque bonso Rawbank, et na banque bonso na zina ya BIAC. Bo me yantika kukatula mbongo nyonso, kubasisa mbongo nyonso ya ke na kati ya ba banque yina na zina ya Rawbank. Donc, bo ke basisa environ ba 100 000 dollars par jour. Donc, ya ke sala nde bo ke zola vraiment kubwisa yo na bilumbu ke kwisa. Ba banque yina mingi, bantu ke na kugérer yo, yo kele bampangi, ba famille ya Kanambe, ya kele na yandi, kana beto tuba bampangi na yandi, yo lumva bampangi direct, ou bampangi na yandi kuvanda indirect. Bantu ya Tutsi Power, bo ke contrôler makambo nyonso, bambongo nyonso ya ba Congolais. Yo ke bwisa ba commerce ya bampangi na beto na kati ya bwala na beto mosi. Bampangi, beto ta luta sesepi na makambo me tala information ya Apareco. Bampangi, bantu mingi ke yufula sambu na inki le 19 décembre kele na mfunu ve sambu na Apareco na ba résistants congolais ya mukielika. Bantu yina ke nwanila vraiment bwala na bo. Pourquoi le 19 décembre kele na mfunu ve? Na kubaka mwa idée na makambo ke luta, na kurépondre na question yayi, beto ta landa mpangi na beto ya kele secrétaire national exécutif ya Apareco, mpangi Patrick Lukika. Beno landa. Merci mpangi Patrick Lukika. Date yina ya le 19, bampangi, yo ke date ya kele connecté na constitution ya kele kuna na bwala ya Congo. Yo ke tuba nde yo fweti vanda na nzila, kunata na nzila ya ba élection. Mais banzila élection yina, beto ba résistants, beto ke landa yo ve, beto ke ndima yo ve. Beto fweti divorcer na bantu yina ke nata beto, we, beto ke binga classe politique ya ke sala samu na mavumu na bo mosi. Il faut beto divorcer na bo. Na makambu me tala babwala nkaka, beto zaba nde kimbeni me vutuka diaka na niveau ya mindele, na makambu me tala bitumba na Syrie et na kati ya Irak. Kimbeni ya ngolo. Et kimbeni yina ta vanda na ba conséquences ou impact na bwala na beto. Mvita ya ba puissance ya nene na RDC, kana beto baka mfumu yayi bo ke bingaka na zina ya Poutine na bantu ya Amérique, bo ke zola kutula Katumbi na ntu ya bwala na beto. Yo ta nata mvita. Donc, na mutindu beto ke tubila beno awa, mutindu beno ke landa mono na kati ya Apareco TV, beno zaba nde kunata Moïse Katumbi na ntu ya bwala na beto, yo ta nata mvita ya nkaka na babwala yayi to bamindele yayi ya nene. Apareco kuzaba responsabilité na bo na mpasi ikele na kati ya RDC. Apareco kuzaba yo. Nde hypocrisie na bo ke ngolo. Ba résistants congolais na peuple congolais ya mvimba ke kinga bwala yayi, babwala nyonso yina mindele kuchanger attitude na bo sambu beto wakana. Tala kifulu beto ke kinga bo yo yina. Beto ke luta na makambu me tala bampangi na beto na bifulu nyonso bo kele na kati ya monde yayi. Bansangu na beto, beto vandaka na yo, yo yina. Merci.